Everything gonna be all right this morning. Oh, yeah. Have you been passing yes, here? Yes, but only through the front door. Yes, I'm going to give you the grand tour. Thank you. Það er ekki hægt að díla með hann lengur, hann heldur hann sé fucking junkie, sko. Þetta er orðilega óþólandi. Talar, þú veist, þykist ekki geta að tala íslensku við mann, hún að reyna að tala með hann. Have you already warmed up? Run through the songs? Yeah, we were here, this is a bit slippery. We came here. Eftir giggið á Selfossi, þá talaði hann bara í titlum af Rolling Stones. Is the sound crew not performing? They are quite... Ég meina þetta er góði vini, veistu, og hann er að fara í vaskinn. Kærast hann, þetta er að hún gengur til að þetta. Hann var bad, skilja. Hann er farin að tala ennsku. Hann er bara að drekka kaffi og... Te. Það er tí. So we have 15 minutes, right? Þetta er alveg orðið fucking pyrrandi, en hann delivir alveg á tónleikum, skilur þú? Þetta er bara leiðilegt til lengdar. Bjössi, komdu maður. I just don't like it when we have a proper schedule and we do not follow that. That's a proper people are waiting. What? I don't understand. We've been through this before. That's what we talked about. Why am I the weird man? Sara meðan þessi hér. Þú veist, orðið þreyttur á þessu ensku. Kjartaði, þú veist, það er hlýtur að geta talað, þú veist, hérna ensku í... Gott eða að tala, hérna. Hey, speak fucking English, you fucking cunt. Ok. Alright? Ok. Alright? Oh. Is it clear? Okay, is it clear? Okay. Þetta er senasta gigið. Átta á teipi. Senasta er þessi gigið, ok. Það er ekki fæli. Ok. Þeir búið? Jens! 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 Þeir tilbúinir til þess að láta rockinn fokka ykkur! Já! Tá upp í fokk heila! Já! Þeir eru tilbúinir til þess að láta munnin ykkur tala fyrir eistur á ykkur! Rífa kjarta ykkur úr og borða það fyrir framan áhorfendur. Já! Þeir eru tilbúnir í rock and roll. Já!